Hotline. Joining us this morning, diri sa aton nga pagpangalaga di sa Attorney Rivo Sorbita. Attorney, how are you? Good morning. Good morning, Sir Art. Good morning, agaman sa imong mga kapilabati sa programa. Salamat gid, Attorney. I know nga medyo busy ka kaya damo pa sa mga activities nyo. The last time na interview to kami, mga training pa until the first week sang April. Pero, sir, kadto ko anay unahon ko assessment mo, kumusta paglibot talas Saturday? Do portigid ang bakul, do linabugay o di do ginukay halin sa karaban kadto sa opening salvo, no? Yes, Sir Art, no, sa Sabado, sang aga, nag-road show kita sa nato nga vote counting machine, no, sa duha ka malls diri sa Bacolod. And then sa hapon, gintin po naton nga mamonitor ang duha ka galagko nga opening salvo. So, duha ka galagko nga partido diri sa Bacolod, no? So, para kita dito, nag-libot kita, nag-observar, no, sa nilang campaign activity. Aha. Anong imo observation? Anong assessment mo, sir? Well, if we talk about the compliance with the minimum public health standards, the both nga activities siya, why di ka abide, no? Sa atin nga minimum health protocols, no? Wala social distancing, damong physical contact, no? Although ka mask, but still, no? Grabe ka crowded, no, ang ating mga venues. Aha. Mura gani bisan ang mga outdoor nga mga sports subong kung magtipon-tipon bulo basket kamo nga may mga ara na gid bala sa group by group o kay isang requirement sina luwas sa player nga dapat fully vaccinated pati na ang mga kuan mo spectators pero abot sa dokon fully vaccinated dun tanan nga tililipon sa opening salvo, ha? Ang unang question ng Art, no, kay nakita natin nga wala man sang crowd, wala man sang control sang crowd, no, ang interest ng mga tao nga nag-attend, wala man kita sang nakita dito nga nag-control, no. So, check whether dapat gani, ano lang yung mga backtrack sa mga establishment ito. Kung matabo na yun, nangyayatatahan yan. Aha. Gani. Kaya siling ko sa mga establishment, commercial establishment, to na magsulod ka, very strict yapon ng iban eh. Ay, hindi ka kasulod dali, why ka backtrack, why ka kunano dati, hindi ka na pagtugutan ng magsulod. Pero dito ini nga mga venue, siling ko kabay pa nga, by next week, why lang kung tani sang pag-spike naman sa cases. Yes, that's why, no, ang unang hadlok na ito, no. Hindi mo tayo gusto magpag-utok dito po sa ila kasi kung ito may obra kahit ato na nga trabaho nga mag-inter dito sa ila ng mga aktibidades, no? So kita dito nagpag-utok mo kita. Okay, aside from the health protocol nga dawagin man na masunod sang duha ka mga local political party, why ka nagin man sa obserbahan any violation or nano ang mga posibleng i-recommend or ipadangat mo sining mga partido o kung sining grupo sa politiko? Well, actually, as an art, no, away naman ko sinipadangat sila kaya naubatan naman tanan na napagi, no, na mag-remind sila sa tanan ng mga guidelines natin. Pero aside from the fact na wala sang observance ng minimum health protocols, no, mayaraman to sang mayaraman sa toxic activities, no, mayaraman mga oversized na campaign materials, no. So ito wala pa balon kung anong partido ina, no, pero we will reflect it sa ating mga report. Okay. So during the time may ginbutang nga mga way kwabi di ato kus kawayan ng puli. So may mga lagko galing nga mga tarps nga ginbutang to which is supposedly not allowed. Yes, no, kay based on the rules sa aton lahi, during grand rallies sa mga meeting di naman kasi ang aton dira maximum na streamers or tarps, no, is only 3 by 8, no, 3 feet by 8 feet ang pwede, no, but you have to remove that after the activity, no. Okay. So nakita natin meron dito nga activity, no, nga madalagko ang ilang mga streamers kaya mga tarpaulins, no. So hindi naman naman i-clar kaya tiara man na sa mga videos, no, hindi lang sa ating videos, hindi lang sa ating pictures, but even sa ilang mga supporters na
po sa Facebook, makita na may mga violation sa aton yung mga natawag sa Comelec Resolution 10732, no? Regarding sa in-person campaign, but also sa Comelec Resolution 10730, which gives the guidelines for campaign materials. Okay. Sir, attorney, katuan ko, kundi may roadshow ka mo sa voting counting machine or VCM, ano ang outcome? Anong nanging result sina? Since nga, subungan nando timely ni kinagligat tunog dua ang balita about sa pag-breach bala no sang safety sang automated election nga subong ginahulat sang kumilik yung report sang NBI. Kumusta ya sir ang gitpatigayon tadri sa Bacolod nga roadshow? Well, ang aton yung roadshow sang weekend, no? Although it's only a one-day roadshow, no? So, namin, it's very successful. Tinamo sa mga ating pamulyo na nag-testing, no? Sa ating machine, kaya nakita mo nila nga kung paano sila, naubra nila nga mag-buto, mag-feed sa nila baluta sa machine, kaya nakita nila kung paano gina-isip, kung sakto man ginapag-isip sa nila nga boto. No, in fact, I've been receiving I expect us to receive because mo si tawag sa aton na mag-request no sang exclusive na roadshow sa ilang mga organisasyon. Yes. Pero actually din man ni bag-oya sa tao because this is not the first time nga automated ang aton election process. No kay damo na naka-experience especially atong during the last election, presidential election nga di nakakuha na nakagamit na siniway gid man guro sang pagbag-o siya do siya malang to sang una nga after mo paggulo sang imo sining ginauyatan kagin shedan nga mga kuan nga inang isang voters o isang botante idasok mo sa voting machine and then agaan ka do resibo mga results sang imo kano nga boto no. Yes, insofar as the voters are concerned, no, wala actually sa pagbuo. So actually, atong roadshow is more on sa mga bago first-time voters naton. And at the same time, sa mga nakaboto naman, pero ilang gusto na wala mag-testing naman liwat no, prior to the elections. I see. Sir, Task Force Bigay, no kay do mo ni isa subong sang mainit dos Manila man nga panibagong gintukod sa Comelec. Sa aton may aron na specific instruction, may komposisyon kag system na ni nga ginpadala sa inyo kung paano itukuron ini. Ang regarding sa ano, sir? Task Force Bigay bla antay ang Comelec nga effort against sa mga vote selling and vote buying, sir? Yes, actually, we've heard of that already. No? We're aware of that. Pero what ang directive, no, as regards to the specifics, no? So we're just waiting for the office to issue us a directive on what to do regarding this activity. Okay. So, pero most likely, ang katuwang diri sang Comelec is the authorities naton ang pulis. Yes. So, opo na na. I see. Ang mga trainings and seminars, sige pa, sir, sa subong Monday? Well, tapos na po ang training para sa mga teachers, no, sa atong electoral boards. Ang last na itong training pagkatigayon nun will be on will start on April 4 to 7. Ining training naman isang atong mga board of canvassers, no? So, composed of sa atong mga election officers, no, ang atong mga DepEd, fiscal, no? So, pag kung sinabda ang substitute na hindi available, so we have a board canvassers for every municipality and city, including their CCS operator sa atong canvassing system. So, we'll be training them starting April 4 until April 7. Aha. So, anyway, good luck sa imo kag sa Comelec dira. Ang iban nga delivery sa mga election paraphernalia, siguro ti daw ay man ginapabalogit kung sa loading exact na time nga magabot. Pero nevertheless, before the election, makumpleto na ni sila tanan ang delivery. Yes, sakto na actually hindi ito kapabalogit kung saan kag anong oras i-deliver, but definitely we're expecting them anytime, no? We're just waiting for the code signal, no, from Manila, from the main office na proceeding na din aton nga machines, no? And then we will be storing them sa aton nga warehouse and be ready to be distributed prior to the May 7
scheduled the final testing and sealing of the machines. I see. So anyway, sir, good luck sa inyo dira kag ano liwat na matugon mo sa mga botante kag mga supporters nila kag sa mga kandidato. First of all, ako na no, again, salamat naman sa kailangan din natin kapon sa natin ng mga amigo katapos sa media no, para makalabot natin ng mga informasyon no, kag ma-reminder sa aton pamuluyo sa mga kandidato kag sa ilang supporters. No? So again, I reiterate lang to our candidates and our supporters na, you know, to us. Alas 8:30, Action Radio Philippines Standard Time. Pagbalik ko karon, may pabati ko dira. Part ini sang speech no, ni Congressman Greg Gasataya bala sa itong opening salvo. Pero ari balik kanta. Attorney, you were saying kay na, sorry, ginaw to ng line naton. Yes, no, again, gina-remind natin atong candidates and supporters no, to as they conduct their local campaign activities no, na magabay na sa guidelines, no, exercise prudence, self-control, no, pasensya, no, because we don't want incidents no, to happen between the two parties, especially, which would escalate into a more serious no, na confrontations. No? So, at pasensya lang gid kag ano lang, safety lang, no? Help us secure this election, no? Okay. Na maging safe lang for all the stakeholders. Aha. Sunod na lang kuguro mamangkot si mo sa listahan, sir, sang kuwana. Sang sinoba lang ara sa top 5 sa may pinakadamo nga mga posters gin panapik illegally. Ang rundown na gibla, sir, malayo na kami sa imo na zona, ang breakdown niya. Yes, actually, if ever, kung ano, alam ko, at least I can provide you with the data, no, kaya hindi mo na always sa kamuta. So if may gusto ka mong information regarding that, let me know ahead no para ma-check na ang records kung sino nga to ng mga top 5 no nga mga violators. Aha. Sige, on that note, attorney, salamat gid, halong gid permi. Thank you and God bless you. Action Hotline. Attorney Rivo Zorbito, ang COMELEC officer diri sa Sudad sa Bacolod.